I'm on the right track, baby. I was burned. Wala na. Corny. Mulan last day dito sa amin. It's good. Grabe. We need, siguro yung mga foreigners dito nag-book na ng flight papunta sa kanila. Kasi yung apoy na binubuga na nagtag para. Patapos pa lang ang El Nino. Guys, tag-ulan na ba? Sana tag-ulan na. I mean, alam niyo yung katulad dati, yung parang cloudy. Tapos, hindi naman umuulan, pero malamig. Gusto ko yun. Miss ko yun. Thank you, Rod Rongelio. Shoutout Tebob. Shoutout John Briones. Hello, Donald Canales. Sorry po.